les autres. Dans une jungle lointaine et pleine de couleurs, vivait un petit singe nommé Milo. Milo adorait les bananes plus que tout au monde. Chaque matin, il se levait avec le soleil pour partir à l'aventure et chercher les bananes les plus jaunes et les plus mûres. « Miam, miam !» disait Milo en trouvant une banane. « Toi, tu vas dans ma collection secrète. » Milo cachait ses bananes dans un endroit très secret sous un grand arbre. Seul Milo connaissait cet endroit. Il riait en pensant à sa cachette. « Hé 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 hé! Personne ne trouvera jamais mes trésors !» disait-il en dansant autour de l'arbre. Un jour, Milo trouva une banane si grande qu'il tomba en arrière quand il essaya de la soulever. « Oupsie !» s'exclama Milo. « Tu es une grosse banane !» Avec beaucoup d'efforts et un grand sourire, Milo ajouta la grosse banane à sa collection. Il était si fier qu'il fit la roue et chanta une petite chanson. Banane jaune, banane douce, chez Milo, vous êtes tous à la maison. Et c'est ainsi que Milo passait ses journées, toujours à la recherche de la prochaine banane pour sa collection secrète, sans savoir que bientôt, un grand changement viendrait. Un après-midi, alors que Milo ajoutait une nouvelle banane à sa collection, il entendit des bruits étranges. Venait de la forêt. « Qu'est-ce que c'est que ce bruit ?» se demanda Milo, la tête penchée sur le côté. Curieux, Milo suivit le son. Il se faufila entre les arbres et les buissons jusqu'à ce qu'il trouve un groupe d'animaux. Il y avait Lila la lapine, Gigi la gazelle et Rémi le raton laveur, tous avec de grandes larmes dans les yeux. « Pourquoi êtes-vous tous tristes ?» demanda Milo en sautillant vers eux. « Nous avons très faim !» sanglota Lila. « Il n'y a presque plus rien à manger dans la jungle. » Milo gratta sa tête. « C'est un gros problème, ça !» Gigi renifla. « Si seulement nous avions quelque chose à manger, juste un petit quelque chose. » Milo pensa à ses bananes cachées. Oh, il les aimait tellement! Mais voir ses amis si tristes le rendait aussi un peu triste. « Hé hé, je vais réfléchir à une solution !» s'exclama Milo avec un petit bond. « Ne pleurez plus, je reviens vite !» Cette nuit-là, Milo ne pouvait pas dormir. Il pensait à ses bananes, mais aussi au bruit de tristesse qu'il avait entendu. « Que dois-je faire ?» se demandait Milo en se grattant la tête. Il sortit de son lit et alla voir sa collection de bananes. « Vous êtes mes bananes chéries, mais j'ai entendu des amis qui ont très faim, » murmura-t-il. Milo imagina ses amis de la jungle avec des grands yeux tristes et des ventres qui gargouillent. « Gros, gros !» fit-il en imitant le bruit de son ventre vide pour ajouter un peu d'humour à sa pensée sérieuse. « Mais si je partage mes bananes, j'en aurai moins pour moi !» dit Milo en faisant la moue.
Soudain, il eut une idée amusante. Et si je leur donnais juste une toute petite banane à chacun? Comme ça, je serais un petit héros, mais j'aurais toujours plein de bananes. Il rit de son plan, mais son sourire s'effaça vite. Non, Milo, ce n'est pas assez généreux, se dit-il, sachant au fond de lui qu'il devait faire un vrai choix. Milo regarda la lune à travers les feuilles. Lune, que dois-je faire? Demanda-t-il, espérant un peu d'aide magique. Bien sûr, la lune ne répondit pas, mais l'éclat sur les bananes lui donna une idée. Partager, c'est peut-être le vrai trésor, se dit-il doucement. Ainsi, notre petit singe se trouvait face à un grand dilemme. Partager ou ne pas partager? C'était la grande question pour Milo. Après une longue nuit sous les étoiles, Milo le singe fit un grand étirement matinal. S'exclama-t-il. J'ai pris ma décision. Avec un sourire aussi large que la rivière, il sauta de branche en branche jusqu'à sa cachette secrète. Aujourd'hui, je deviens Milo le magnifique, le singe qui partage, annonça-t-il à une grenouille qui passait par là. La grenouille, surprise, fit un petit Ra, ra d'encouragement. Milo prit une grande inspiration et regarda ses bananes. Chère banane, vous allez faire des merveilles aujourd'hui, dit-il en choisissant les plus belles parmi elles. Puis, avec une démarche de danseur d'étoiles, il mit quelques bananes dans un sac qu'il avait fabriqué à partir de feuilles. Opération partage, c'est prêt, chanta-t-il sur un air joyeux. Avant de partir, il se regarda dans le reflet d'une flaque d'eau. Milo, tu es petit, mais ton cœur est grand comme un éléphant, se complimenta-t-il en ajustant son sac de bananes. Avec un dernier regard à sa collection, il prit son courage à deux mains, ou plutôt à deux pieds, car après tout, c'est un singe, et s'élança vers la première étape de son aventure de partage. Attention jungle, voici Milo le magnifique, et il a des bananes à partager, cria-t-il en riant, prêt à découvrir la joie de donner. Avec son petit sac de bananes, Milo se dirigea vers ses amis. « Coucou, j'ai une surprise pour vous !» dit-il joyeusement en montrant le sac. Quand il ouvrit le sac et donna une banane à chacun, les yeux de ses amis s'illuminèrent comme des étoiles. « Waouh, merci Milo !»« Merci Milo !»« Wow, merci Milo !» dirent-ils en chœur. Milo rit en voyant leur sourire. « Manger ensemble, c'est plus rigolo, n'est-ce pas ?» dit-il. Un petit oiseau vint se poser sur son épaule et picora un petit bout de banane. « Tweet, tweet !»« Merci Milo !» gazouilla l'oiseau. « Oh, regardez, même l'oiseau me dit merci !» Milo se mit à rire. « Je n'avais jamais entendu un oiseau dire merci avant. » Milo se sentit si heureux de partager qu'il dansa une petite danse. Le partage, c'est magique. Ça rend tout le monde heureux, même moi. Après avoir partagé ses bananes, Milo se sentait différent. Il avait appris que partager rendait son cœur plus léger et sa journée plus lumineuse. Milo, tu
es notre héros. Grâce à toi, nous avons tous le ventre plein et le cœur joyeux. » Milo sourit. « Je pense que j'aime être un héros partageur. C'est encore mieux que d'avoir plein de bananes. Ha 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 !» Il se mit à imaginer la jungle remplie de partage. « Et si on faisait tous comme moi? Si chacun partageait un peu, personne ne serait jamais triste ou affamé. » Les animaux se regardèrent, puis, un par un, ils hochèrent la tête. « Oui, faisons ça. Merci Milo de nous avoir montré le chemin. » Dès ce jour, la jungle devint un lieu où tout le monde partageait. Les animaux apportaient ce qu'ils pouvaient, des fruits, des noix et même des histoires drôles. « Regardez ce que nous avons accompli en partageant !» s'exclama Milo en faisant une ronde avec ses amis. « Nous avons créé une jungle pleine de joie et d'amitié. » Et c'est ainsi que Milo le petit singe, avec son grand cœur, fut connu comme le singe le plus généreux de toute la jungle, l'ami qui avait enseigné l'importance de partager. Partager, c'est vraiment le plus beau des trésors. Dit Milo en riant, sachant que les meilleures aventures sont celles qu'on partage avec les autres. Toto était un petit chien au pelage tout doux, mais un peu sale et tout ébouriffé. Depuis tout petit, il vivait dans un carton juste à côté d'une grande poubelle. Ce n'était pas un endroit très confortable, mais c'était le seul qu'il avait trouvé pour se protéger de la pluie et du froid. Chaque matin, Toto sortait de son carton, s'étirait, secouait ses petites pattes et se mettait à regarder les gens passer dans la rue avec l'espoir de voir quelqu'un de sa famille. Il se souvenait vaguement d'une douce odeur et d'une douce chaleur qui ressemblait à un câlin. Mais ça faisait si longtemps. Peut-être que maman ou papa vont passer aujourd'hui, pensait-il chaque fois. Mais les gens passaient sans même le regarder. Et le jour tombait sans qu'aucun visage familier n'apparaisse. Heureusement, Toto n'était pas complètement seul. Non, 3 petits chats noirs qui habitaient dans un bel appartement avec leur maître venaient souvent lui rendre visite. Ces 3 coquins s'appelaient Plume, Griffe et Moustache. Chaque jour, ils apportaient à Toto de petits morceaux de nourriture et jouaient avec lui pour lui remonter le moral. Un jour, « Toto, tu devrais venir chez nous, il y a des coussins tout doux. » Toto sourit tristement et répondit « J'aimerais bien, mais je préfère attendre ici, au cas où ma famille reviendrait. » Les 3 chats le comprenaient, même s'ils trouvaient ça un peu triste. Alors, ils continuaient de revenir chaque jour pour apporter un peu de chaleur et d'amitié à Toto. Toto savait qu'il avait de la chance d'avoir des amis comme Plume, Griffe et Moustache. Les 3 petits chats noirs étaient toujours là pour lui, même s'ils avaient un foyer bien à eux. Leur maître était un gentil monsieur qui prenait soin d'eux, leur donnait de la nourriture délicieuse et des couvertures bien chaudes. Chaque jour, les 3 chats quittaient leur appartement confortable pour aller retrouver Toto près de la poubelle. Plume
arrivait en trottinant. Griffe s'installait fièrement sur un muret. Et Moustache, le plus gourmand, apportait toujours un petit morceau de nourriture volée du repas. « Tiens Toto, aujourd'hui, c'est un bout de jambon !» disait-il avec un clin d'œil. Toto acceptait toujours la nourriture avec un grand sourire. « Merci Moustache !» Il adorait le jambon. C'était pour lui un vrai festin. Les 3 chats s'installaient alors autour de lui et ils jouaient tous ensemble en riant. Ils couraient autour de la poubelle, faisant semblant de se chasser, et Toto oubliait pendant un instant qu'il n'avait pas de famille. Plume adorait grimper partout et disait souvent en rigolant: « Toto, tu devrais essayer !» Mais Toto n'était pas très bon en escalade. Alors il restait en bas et les encourageait. Le soir venu, les 3 amis disaient au revoir à Toto, le cœur un peu lourd de le laisser seul. « À demain, Toto !»« À demain, Toto !»« À demain, Toto !» criait-il en s'éloignant. Et Toto, tout joyeux de leur visite, leur répondait avec une petite voix. « À demain !» Puis, il se blottissait dans son carton, le cœur un peu plus léger grâce à l'amitié de ses 3 fidèles amis. Un matin, alors que Toto somnolait dans son carton, il aperçut un chien qui passait dans la rue. Toto ouvrit grand les yeux. Ce chien lui ressemblait énormément. Il avait le même pelage tout ébouriffé, les mêmes petites oreilles tombantes et le même regard doux. Toto sentit son cœur battre très fort. Et si c'était un membre de sa famille, peut-être un grand frère ou peut-être même son papa? Sans réfléchir, Toto bondit hors de son carton et se mit à courir après le chien. « Attends !» cria-t-il de toutes ses forces. Le chien ne s'arrêta pas. Alors Toto accéléra encore. Il zigzaguait entre les passants, évitait les vélos et sa petite queue frétillait d'excitation. Enfin, le chien s'arrêta dans un coin de la rue, un peu surpris de voir Toto arriver tout essoufflé. « Salut toi! Pourquoi tu cours comme ça ?» demanda-t-il gentiment. Toto, tout haletant, osa enfin poser la question. « Est-ce que tu es mon papa ?» Le chien le regarda avec un sourire triste et secoua la tête. « Non, petit, je ne suis pas ton papa. Mais je connais quelqu'un qui pourrait t'aider. Mon maître est très gentil. Il adore les chiens. Et il serait sûrement heureux de te rencontrer. » Toto hésita un instant. Aller avec ce chien inconnu? Il avait un peu peur, mais l'idée d'une nouvelle famille le réchauffait. « D'accord, je viens avec toi, » dit-il en souriant timidement. Toto suivit son nouvel ami, tout excité, mais un peu nerveux. Il marchait en regardant autour de lui, ses petites pattes pressées mais hésitantes. Ils traversèrent des ruelles, passèrent devant des maisons et des jardins. Toto ne pouvait s'empêcher de se demander si ce grand chien pourrait vraiment lui offrir un foyer, un endroit rien qu'à lui. Enfin, ils s'arrêtèrent devant un grand portail en fer forgé. De l'autre côté, Toto aperçut un immense jardin rempli de fleurs, d'arbres
et même d'une fontaine. Au fond du jardin, il vit un manoir grand et impressionnant. Waouh! Oh, c'est ici que tu habites? Demanda Toto, les yeux écarquillés. Le grand chien hocha la tête, amusé par l'étonnement de Toto. Oui, c'est ici. Viens, ne sois pas timide. Mon maître aime tous les animaux, même ceux qui viennent de la rue. Toto hésitait encore. Le manoir lui semblait tellement grand et impressionnant. Il baissa les oreilles et murmura. « Mais je ne suis qu'un petit chien de la rue. Est-ce qu'il va vraiment vouloir de moi ?» Le grand chien lui donna un petit coup de patte amical. « Bien sûr qu'il va vouloir de toi. Allez, courage !» Toto prit une grande inspiration et fit un premier pas dans le jardin. Il était un peu effrayé, mais la gentillesse du grand chien le rassurait. Il avança prudemment, le cœur battant, se demandant si ce grand manoir pourrait devenir sa nouvelle maison. Toto suivit le grand chien dans le jardin du manoir, les yeux émerveillés par tout ce qu'il voyait. Partout, il y avait des animaux. Des chats, des oiseaux, un lapin et même un petit hérisson qui dormait paisiblement dans un coin. Chaque animal semblait parfaitement à l'aise, comme s'il vivait ici depuis toujours. « Bienvenue au manoir !» dit le grand chien en souriant. « Ici, chacun a sa place. Et personne n'est laissé de côté. » Toto marchait tout doucement, un peu impressionné. Jamais il n'aurait imaginé un endroit pareil. Non, non, non. Les chats jouaient avec des pelotes de laine colorées. Les oiseaux chantaient dans les arbres. Et il y avait même un petit coin où des bols remplis de croquettes attendaient les animaux affamés. Le grand chien l'emmena jusqu'à la porte du manoir. À ce moment-là, un vieil homme en sortit, un sourire chaleureux sur le visage. Il s'accroupit doucement pour être à la hauteur de Toto. « Eh bien, qui avons-nous là ?» demanda-t-il d'une voix douce. Toto baissa timidement la tête, mais le vieil homme tendit la main. Et Toto sentit tout de suite qu'il pouvait lui faire confiance. « Bonjour, petit Toto. Tu es ici chez toi maintenant. » Le cœur de Toto battait de joie. Il n'était plus un simple chien des rues, mais un membre de cette grande famille. Il leva les yeux vers le vieil homme et lui donna un petit coup de langue sur la main pour le remercier. Le vieil homme éclata de rire. « Oh Toto, tu vas beaucoup nous faire rire ici !» Toto s'adapta vite à sa nouvelle vie au manoir. Chaque matin, il se réveillait dans un panier douillet près du feu, entouré de ses nouveaux amis. Le vieil homme, qu'il appelait maintenant Papy, venait toujours lui donner une petite caresse en disant « Bonjour Toto, bien dormi ?» Toto n'avait jamais été aussi heureux. Il jouait dans le jardin avec les autres animaux, faisait des courses avec les chats, sautillait avec le lapin et écoutait les chants des oiseaux.
Tout le monde l'aimait et il se sentait enfin chez lui. Un jour, alors qu'il se promenait près du portail, Toto aperçut Plume, Griffe et Moustache, ses amis les 3 petits chats. Ils avaient l'air surpris de voir Toto dans ce grand jardin. Toto courut vers eux, tout excité. « Regardez !» dit-il joyeusement. « C'est ici que j'habite maintenant !» Les 3 chats se regardèrent et miaulèrent de joie. « Waouh, Toto, tu as un vrai palais !» s'exclama Moustache en riant. Tu as même un panier rien qu'à toi ? Oui, répondit Toto en remuant la queue. Et papy, le maître du manoir, dit que je suis de la famille. Les chats étaient ravis pour lui et promit de venir lui rendre visite. Toto leur fit un gros câlin, le cœur rempli de bonheur. À présent, Toto savait qu'il avait trouvé sa place. Plus besoin d'attendre dans un carton. Il avait enfin une famille et un foyer où il était aimé. Mona est une petite tortue qui vit sur une plage ensoleillée de Grèce. Elle adore la chaleur du sable sous ses pattes et la douceur des vagues. Mais il y a une chose qu'elle aime moins, se montrer aux autres. Mona est très timide. Elle préfère se cacher dans sa carapace plutôt que de parler aux autres animaux. Chaque jour, elle voit ses voisins, les mouettes, les crabes et même les autres tortues jouer ensemble. Ils rient, courent et semblent s'amuser tellement. Mona les regarde de loin, cachée sous un palmier. J'aimerais bien jouer avec eux, mais... Et s'ils ne m'aiment pas ? Se dit-elle un peu inquiète. Quand quelqu'un s'approche pour lui parler, Mona rentre vite dans sa carapace. Elle n'ose pas dire bonjour ou se présenter. Elle est trop gênée. Ils vont penser que je suis trop lente ou trop ennuyeuse, pense-t-elle souvent. Un jour, pendant qu'elle observait les autres animaux jouer à cache-cache sur la plage, elle entendit une voix joyeuse derrière elle. « Hé, salut! Tu veux jouer avec nous ?» C'est Piccolo, le nouveau crabe de la plage. Il est toujours plein d'énergie et adore inviter tout le monde à s'amuser. Mona secoue doucement la tête et murmure « Non, merci !» avant de rentrer dans sa carapace. Piccolo, surpris, la regarde et se gratte la tête avec sa pince. « Elle a l'air très timide, » pense-t-il. Mais Piccolo n'est pas découragé. Il a une idée. Il veut trouver un moyen pour que Mona s'amuse avec eux. Le lendemain matin, Mona sort timidement de sa carapace pour prendre un peu de soleil. Tout est calme. Soudain, elle aperçoit quelque chose de rouge qui bouge dans tous les sens sur la plage. C'est Piccolo, le nouveau voisin. Un crabe tout rouge avec 2 grosses pinces qui brillent sous le soleil. Il court partout, parle à tout le monde et semble toujours de bonne humeur. « Salut tout le monde! Qui veut jouer la balle avec moi ?» crie Piccolo en s'agitant. Mona, cachée derrière un rocher, regarde Piccolo avec admiration.
Il est tellement à l'aise avec les autres. Moi, je n'arrive même pas à dire bonjour, pense-t-elle tristement. Piccolo remarque Mona qui se cache. Il lui fait un grand sourire et s'approche d'elle. Salut, petite tortue! Je ne t'ai pas encore vue jouer avec nous. Viens, on va s'amuser. Mona baisse la tête et murmure, à peine audible. Non, je préfère rester ici. Piccolo penche la tête, intrigué. Mais pourquoi tu ne veux pas jouer? Tout le monde est gentil ici, tu sais. Mona rougit un peu et rentre dans sa carapace. Je suis trop timide et trop lente. Piccolo réfléchit un instant. Il faut trouver quelque chose de spécial pour elle, se dit-il. Puis, avec un grand sourire, il s'écrie. Oh, j'ai une idée! Il claque joyeusement ses pinces et se précipite pour préparer une surprise pour Mona. Il est bien décidé à l'aider à s'amuser avec les autres et il sait exactement comment faire. Piccolo était tout excité par son idée. Il passa la journée à courir partout, organisant une grande course de tortues. Il demanda à tous les animaux de la plage de participer. Mais pour Piccolo, la plus importante, c'était Mona. Il voulait qu'elle se sente bien et qu'elle participe à la course. Le jour de la course, Piccolo alla voir Mona, qui était encore cachée derrière son rocher préféré. « Salut Mona !» dit-il joyeusement. « J'ai organisé une course de tortues juste pour toi. » Mona ouvrit grand les yeux. Une course de tortues? Mais je suis trop lente, Piccolo. Et tout le monde va me regarder, répondit-elle en rentrant un peu dans sa carapace. Piccolo sourit. C'est pas grave d'être lente, Mona. L'important, c'est de s'amuser avec les autres. Tu n'as pas besoin de gagner. Viens, tout le monde est là pour te soutenir. Mona hésitait. L'idée de courir devant tout le monde la rendait très nerveuse. Mais et s'ils se moquent de moi? Murmura-t-elle. Piccolo secoua la tête. Personne ne va se moquer de toi, Mona. Tout le monde veut te voir t'amuser. Et si tu veux, je serai là avec toi pendant toute la course. Mona regarda Piccolo. Il était si sûr de lui, était si gentil. Elle prit une grande respiration. D'accord, je vais essayer. Piccolo sauta de joie. Super, youpi! Tu verras, ce sera amusant. Mona était toujours inquiète, mais quelque chose en elle voulait essayer. Peut-être que cette fois, tout se passerait bien. Au moment du départ de la course, tous les animaux s'étaient rassemblés sur la plage. Il y avait des mouettes perchées sur les rochers, des crabes qui couraient partout, et même les petites méduses qui flottaient près du bord de l'eau. Ils étaient tous là pour voir la grande course des tortues. Mona tremblait un peu. Je suis vraiment trop lente pour ça, se dit-elle en regardant les autres tortues, prêtes à partir. Piccolo, toujours à côté d'elle, lui sourit. Ne t'inquiète pas, Mona. Rappelle-toi, ce n'est pas pour gagner, c'est pour s'amuser.
le signal de départ fut donné. Prêt? Partez! Cria Seili la mouette en agitant ses ailes. Les autres tortues partirent en avant, certaines un peu plus rapides que Mona. Elle avançait tout doucement, un pas après l'autre, sa petite carapace scintillant sous le soleil. Les spectateurs la regardaient avancer, intrigués par sa lenteur. Mais personne ne riait. Au contraire, ils l'encourageaient. Vas-y, Mona, tu peux le faire. Criait Bibble le crabe. Ah, tu es super! Ajouta Seili. Mona entendait les encouragements et quelque chose de nouveau grandissait en elle. Oh, de la confiance. Elle sourit doucement, même si elle était encore loin de la ligne d'arrivée. Pour la première fois, elle se sentait bien, même en étant la plus lente. Je peux le faire à mon rythme, se dit-elle en continuant. Petit à petit, Mona se rendit compte que ce n'était pas si terrible. Elle avançait tranquillement, avec Piccolo à ses côtés, et pour la première fois, elle s'amusait vraiment. Mona avançait lentement, mais sûrement. Elle regardait autour d'elle et voyait que les autres animaux ne se moquaient pas. Au contraire, ils l'encourageaient tous avec des sourires. Chaque petit pas qu'elle faisait était applaudi. « Allez, Mona, tu es presque là !» cria Seili la mouette en faisant des cercles dans le ciel. Piccolo, toujours à ses côtés, souriait. « Tu vois, tout le monde est avec toi. » Mona commença à se sentir différente. Elle n'était plus gênée d'être lente. En fait, elle se rendait compte que peu importe la vitesse à laquelle elle avançait, l'important était de participer. Pour la première fois, elle se sentait bien sous le regard des autres. Enfin, après un long moment, elle aperçut la ligne d'arrivée. Les autres tortues étaient déjà là, mais elle l'attendait toute souriante. Mona, surprise, ne s'attendait pas à ce que tout le monde soit si gentil. Quand elle franchit la ligne, tous les animaux se mirent à applaudir. « Bravo, Mona !» cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Mona, tout émue, regarda autour d'elle. « Mais je suis arrivée dernière !» murmura-t-elle. Piccolo rigola et posa une pince sur sa carapace. « Ça n'a pas d'importance, Mona. Ce qui compte, c'est que tu l'as fait. Et tu as été très courageuse. » Mona sourit timidement. Elle se sentait fière d'avoir terminé la course. Pour la première fois, elle n'avait pas peur du regard des autres. « Merci, » dit-elle doucement, les yeux brillants de joie. Elle réalisa alors que sa timidité n'était plus aussi lourde qu'avant. Après la course, tous les animaux se rassemblèrent autour de Mona. Ils étaient si fiers d'elle. Piccolo, avec son sourire habituel, lui dit : « Tu as fait un super travail, Mona. Tu es plus courageuse que tu ne le crois. » Mona, qui était d'habitude si timide, sentit quelque chose de nouveau grandir en elle. Elle n'avait plus envie de se cacher. « Merci, Piccolo. Et merci à vous tous, » dit-elle doucement.
C'était la première fois qu'elle parlait devant autant de monde. Seili la mouette s'approcha en riant. Ah là là là. Et maintenant, Mona, qu'est-ce que tu veux faire? On joue tous ensemble? Mona hésita un instant, mais cette fois, elle ne se cacha pas. Oui, je veux jouer avec vous, répondit-elle avec un petit sourire. Les autres animaux sautèrent de joie. Super! Cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Ils se mirent tous à jouer sur la plage, courant et riant ensemble. Mona, pour la première fois, se sentait vraiment à sa place. Elle n'avait plus peur d'être lente ou différente. Elle comprit que l'important n'était pas d'être la plus rapide ou la plus bruyante, mais simplement d'être elle-même. Et en étant elle-même, elle avait trouvé des amis qui l'aimaient telle qu'elle était. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait sur la plage, Mona s'allongea sur le sable, fatiguée mais heureuse. Elle sourit en pensant à tout ce qu'elle avait accompli. Peut-être que je ne suis pas si timide après tout, se dit-elle en fermant doucement les yeux. Et désormais, Mona n'avait plus peur de sortir de sa carapace pour vivre de nouvelles aventures. Dans un coin douillet d'une cuisine baignée de lumière, 12 œufs reposaient paisiblement dans leur carton comme 12 perles dans leur écrin. Parmi eux, un œuf se distinguait, non pas par sa coquille, mais par son cœur. On l'appelait le bon œuf, car son désir de bien faire illuminait le carton comme le soleil illumine le jour. « Mes chers amis, » commença le bon œuf avec un sourire aussi large que sa coquille le permettait. « Comment puis-je rendre cette journée merveilleuse pour vous ?» Mais les 11 autres n'étaient pas toujours faciles. Un œuf grognon ronchonnait. « Mon côté est trop serré !» Pendant qu'un autre, plus moqueur, lançait. « Peut-être que si tu prenais pas autant de place. » Le bon œuf, sans se décourager, répondit avec douceur. « Peut-être que si nous partagions un peu d'espace, chacun aurait sa part de confort. » Puis, avec un clin d'œil espiègle, il ajouta. « Et qui sait, peut-être qu'en se serrant un peu, on trouverait plus de chaleur dans nos cœurs. » Ainsi, même face aux petites querelles, le bon œuf cherchait toujours à semer des graines de gentillesse, espérant qu'elles fleuriraient en sourire. Au fil des jours, notre bon œuf continuait ses efforts, tentant de peindre le carton de bonheur avec ses bonnes actions. Mais bientôt, de petites fissures commencèrent à orner sa coquille, telles des toiles d'araignée sur un vitrail oublié. « Qu'as-tu donc, mon ami ?» s'inquiéta un œuf voisin, remarquant les lignes fines sur le bon œuf. « Oh, ce n'est rien, juste le poids des soucis, » répondit le bon œuf, tentant de cacher sa tristesse derrière un sourire fragile. Mais un petit œuf malin ajouta en riant. « Peut-être que si tu arrêtais de te faire cuire d'inquiétude pour nous, tu ne te fissurerais pas. » Le bon œuf rit doucement, bien que son cœur se sentit un peu plus lourd. « Peut-être que tu as raison.
Un œuf ne doit pas se laisser frire par les soucis des autres. » Malgré ces paroles enjouées, une réflexion germait dans son esprit. Était-il possible qu'en voulant tenir le pinceau qui colorait le monde de bienveillance, il avait oublié de prendre soin de sa propre toile? Le bon œuf sentit un jour que le temps était venu de prendre une grande décision. Son cœur, si plein d'amour et de dévouement, commençait à peser lourd dans sa coquille. Il rassembla ses amis, tous alignés comme des perles dans leur écrin, pour partager une nouvelle importante. « Mes chers amis, » dit-il avec un soupçon de mélancolie dans la voix, « je sens qu'il est temps pour moi d'explorer le monde au-delà de notre carton. Je pars à la recherche d'un peu de repos et de découverte. » Un murmure inquiet traversa le carton. « Ah, mais qui veillera sur nous ?» gémit un œuf peureux. « Et qui nous fera rire avec tes histoires ?» ajouta un autre, la coquille tremblante d'émotion. Le bon œuf, avec un sourire réconfortant, répondit: « Parfois, mes chers, il faut apprendre à trouver la lumière en soi, même quand je ne suis pas là pour vous éclairer le chemin. » Avec ces mots, il prit une grande respiration, se préparant à l'inconnu. « Ne vous inquiétez pas, je reviendrai, » promit-il, avec de nouvelles histoires à raconter et de nouvelles leçons à partager. Et ainsi, avec un cœur plein d'espoir et une coquille juste assez courageuse, notre bon œuf partit à l'aventure, laissant derrière lui un carton un peu plus silencieux, mais empli de rêves et d'attentes pour son retour. Au cours de son voyage, le bon œuf découvrit des merveilles qu'il n'avait jamais imaginées. Un matin, alors qu'il roulait sur un chemin bordé de fleurs, il rencontra une coccinelle malicieuse. « Où vas-tu, œuf à la coquille voyageuse ?» demanda-t-elle avec un sourire espiègle. « Je cherche à guérir mes fissures, » répondit l'œuf, un peu gêné de révéler ses failles. La coccinelle rit doucement. « Ah, mais mon cerf, tes fissures montrent juste où tu as aimé et donné, rien de plus. Viens, je vais te montrer comment le repos et le rire peuvent panser bien des plaies. » Ainsi, notre bon œuf passa la journée à écouter les histoires hilarantes de la coccinelle. Et pour la première fois depuis longtemps, il sentit ses soucis s'alléger. Le soir venu, sous un ciel étoilé, il murmura: « Merci, ma nouvelle amie, pour le précieux cadeau du rire et du repos. »« Souviens-toi » lui répondit la coccinelle en prenant son envol. « Prendre soin de soi n'est jamais du temps perdu, c'est la plus belle des aventures. » Et c'est avec une coquille un peu moins lourde et un cœur un peu plus léger que le bon œuf continua son voyage, emportant avec lui la magie de la guérison et la promesse d'un nouveau commencement. Après un long voyage, le bon œuf se sentit prêt à retourner chez lui, dans le carton qu'il avait tant aimé. En approchant, il s'exclama joyeusement: « Me voici, revenu de mon aventure, plus sage et guéri. »
Les autres œufs, surpris mais ravis, s'empressèrent de l'accueillir. « Oh, raconte-nous tout !» s'écria l'un d'eux, ses yeux brillants d'excitation. J'ai appris que pour aider les autres, je dois d'abord prendre soin de moi. Commença le bon œuf, sa voix douce, remplie de sagesse. Et j'ai découvert que le rire et le repos sont des trésors précieux. Un petit œuf timide, caché dans le coin, demanda. Et tes fissures ? Les yeux de tous se posèrent sur lui, curieux. Avec un sourire éclatant, le bon œuf tourna sur lui-même. Regardez, mes fissures sont toujours là, mais elles sont le signe de mon voyage et de ma croissance. Elles me rappellent d'être gentil avec moi-même autant qu'avec vous. Un éclat de rire collectif emplit le carton, réchauffant ainsi le cœur de chacun. Bienvenue chez toi, dirent-ils en chœur, célébrant le retour de leur ami, non plus seulement comme le bon œuf, mais comme l'œuf sage. Le bon œuf, désormais œuf sage, partagea avec ses amis les leçons apprises durant son voyage. Mes chers, la plus grande aventure est celle que l'on entreprend en apprenant à s'aimer soi-même. Commença-t-il, une lueur de sagesse dans les yeux. Un des œufs, toujours un peu taquin, lança avec un sourire malicieux. Alors, tu n'as pas trouvé le secret pour éviter les coups de coude matinaux ? L'œuf sage rit de bon cœur. Non, mais j'ai appris que chaque coup de coude peut être un rappel d'être gentil avec soi-même et les autres. Les imperfections, vous voyez, sont les couleurs de notre toile de vie. Les autres œufs, écoutant avec admiration, hochèrent la tête. Même le plus grognon d'entre eux ne put s'empêcher de sourire. Eh bien, conclut l'œuf sage, nous sommes tous différents, mais ensemble, nous formons un magnifique tableau. Nos fissures, nos coups de coude, nos rires et nos chagrins, tout contribue à notre beauté commune. Ainsi, le carton d'œuf devint un lieu de joie et d'acceptation, où chaque œuf, parfait dans son imperfection, contribuait à une harmonie chaleureuse, enseignant au petit lecteur la beauté de l'acceptation et la valeur de la gentillesse envers soi-même et les autres. L'histoire est à présent terminée, les enfants, mais je vous invite à vous détendre, vous relaxer, respirer pour trouver le repos et le sommeil. Je vous dis à bientôt. Bonne nuit.